gastritiz. Sabritas receta crujiente. Se colocan en el vaso, en la cacerola, perdón. Y se le agrega crema, crema Lala. Se le agrega así. Se me hace hasta agua la boca, Se le agrega bastante al gusto, Depende, si te gusta un chingo la crema, pues le atacas un chingo, Y se le agrega la salsita mágica, Valentina. 1500. Lo que le da sabor a todo. Igualmente se le agrega el gusto, un chingo para que pique, Y se prueba a ver qué tal sale. Lo mejor de lo mejor, sin duda.